Okutaanaho na n'ebiro bikuru ebindi, abavugi b'ebyiruka nibagira ngu obwahati amaisho bagahangira eiguru ngu ahabw'okuba embeera ei babaire nibateekateeka kukoreramu tikwo ebaire. Transport tubaire nitumanya ngu abantu nibaza kuba baingi kandi akabeeyi katembe kwonka akabeeyi tikeyongyeireho kandi n'abantu tibari baingi kiri aho nibakye. Mbwenu hati nyowe ninkora na takisi entamire mazima renyine hati nyowe nabagambira amazima nyowe. Kamar Hassan omuvugi wa takisi okuruga Kamwenge okuza Mbarara naagira ngu barinzire omu biro eby'okwigirira orunaku rwa Nohiri ngu obundi embeera ekahindukaho. Erizooba mpozi ni 16. Hati nitwenda tureebe kutandika n'omuri 17 nka nyenkyakare, 18, 19, 20 aho tureebe empinduka eriho neeha. Kandi tureebe biba bikyari nka burijo. Kwonka Kampala nibarugayo kwonka abarikuza omu byaro bakiri bakye munonga obwire obu. Tugambireho na na chairman wa baasi kandi we hoona naagira ngu okutaana hoona n'abavugi ba takisi ngu bo kandi obwahati bongyize aha beeyi kandi okuruga Kampala okuza Kamwenge zirugire aha mitwaro eshatu zaaza ahagati y'emitwaro etaano na n'emitwaro mukaaga. N'embeera etumire aka transport kahindukaho kuruga Kampala kwonka ey'okuruga hanu kuza Kampala embeera egumire eri nk'oku eri. Omugandi, abeebembezi n'ab'eby'okwerinda omuri disiturikiti ya Mitooma barabwire abagaiga omuri disiturikiti egyo abaremiire omu bisharara. Ebigambirwe aha iteme rya Nyamuhizi omu gomborora ya Mitooma barikuheerezayo ente, embuzi, empunu hamwe na n'enkoko ahari abo abaabingirwe omu iteme eryo abaataahiriire bakashiisha eby'obuhangwa. Ebintu byetubawadde byakutunga byakufuna waka mubirunde bizarukane mube baki bagaga mwerabire ekyokudda mukisharara. Kureka people from the ministry of local government the only challenge we are seeing in Uganda rich people abantu abagaiga nibo bakizireyo kushiisha ebisharara. Itwe itwe ninkwashuwaringa ngu itwe Katenga na Mitooma egi we are not part of them but rich people outside there. Omu kuheerezayo amatungo aga, orikukurira eby'obuhangwa omuri Mitooma ayorekire okushaasha na n'abaremiire omu bisharara. So ku baabaire nibaramburamu harimu abantu bashatu enyanga kugambirwa baashanga bacukwireyo bahingireyo ki oturo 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 oburo. We are not compensating. Egi ti compensation mbwenu oku tukukiita. Because even if this program wasn't here, through NEMA we would still come and tell you to leave the wetlands. In fact egi puroguramu nabwo ku etari aha, tukabaire nitwija aba NEMA baija aha n'abosi aija aha bagira ngu murugemu omu bisharara ahabw'okuba titushemereire kuba nitutuura omu bisharara nitukoreramu emirimo etashemereire kukorwamu. Abantu 144 ni bamwe aha baabingirwe omu bisharara aha iteme rya Nyamuhizi kandi batungire ebintu ebi okwetunguura omu maka gaabo kuruga omu UNDP. Ababitungire bashabirwe kuba eky'okureeberaho obutagaruka okushiisha eby'obuhangwa. Amakuru aga gashakwa Anthony Atwine na na Ben Muhoozi.